ulahu, amma ba'du. Hadratal mukarramin, ulama'anal kiram, khususèpon ajunan sè molja Kiai Haji Nuruddin, Kiai Ma'mun, Kiai Syamsul Arifin, Kiai Haji Munir, Ustadz Misnadin, tor jhughân Kiai Suparto sè bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ta' kalèp dâ' ajunan sè molja Kiai Ali Munir selaku penerus dâri èlmona Kè Padima sareng Nyè Padima. Malar moghâ barokah èlmona, barokah poto-potona, kaangghuy nerrossaghi èlmo sè èkaollè Kè Padima sareng Nyè Padima. Amin ya rabbal. Para hadirin, para seppo, para anom sè sami-sami molja, sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa', dân kaulâ du kalè jeng-manjeng è ka'dinto. Tonadâ' dân kaulâ dâ' ka'dinto Kè Munir ta' powas. Polana sonna ca'èpon padhâm. Sè tonadâ' bâ' èmot, hi? Èmot, alhamdulillah mungkin ghi' èmot. Kèng mangkèn salèra jân seppo tantona. Cè' la pon sataon ta' tepaghi. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Haul ka'dinto, è ka'dinto tempat èlaksana'aghi è sabbhân taon, ta' ghi? Kèra-kèra napa tojjhuwânna bâbâdâ haul? Torè, pola mè' bâdâ sè onèng. Sobung, bâdâ sè onèng? Ta' onèng. Nga'-ngènga'è orèng seppo ghulâ bân sampèyan sadhâjâ sè ampon adhingghâl dhunnya, tojjhuwânna napa? Lha nèka insyaallah sè bhâkal èkutip dhâggi' è sa'at mangkèn jhughân. Para hadirin, para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng rahmat dâ' ka ghulâ bân sapanjhennengngan sadhâjâ. Aparèng nè'mat dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ta' bhidhâ kalabân Allah matoron ojhân dâ' ka alam. Ojhân terros ngabbhiyâghi, "Yursilu alaikumul ma'a midrara." Ojhân kabbhi, terros kabbhi. Ra-kèra partanya'anna, mon ojhân terros sampèyan bâ' ècapo'a aèng? Ècapo' ghi? Yakin? Yakin. Coma bâ' bâdâ orèng sè ta' ècapo' ojhân, ra-kèra? Bâdâ. Nomer sèttong. Sè apajungan. Nèka panghalangnga nè'mat Allah, panghalangnga rejhekkèna Allah, panghalangnga paparèng Allah sè ètèbâ'aghi dâ' ka manossa bân sampèyan ètola', mè' ètola' apajungan. Ta' powas kalabân pajung, bâdâ dâlem roma. Ta' powas kalabân roma, kadhâng bâdâ dâlem motor sè lebbi lingkup polè sè ta' bisa maso' angèn sakalè. Nèka, Pa', yang menjadi penyebab aliran syafaat, aliran èlmo. Lagi, aliran èlmo dâri Kè Fatimah sareng Nyè Fatimah mastè toron dâ' ka sampèyan sebagai santrèna. Parcajâ? Kor sampèyan jhâ' apajungan. Kor sampèyan jhâ' neng-enneng è lem roma. Kor sampèyan jhâ' bâdâ è lem motor. Mon sampèyan apajungan, sampèyan bâdâ è lem roma, sampèyan bâdâ è lem motor, maka èlmona Kè Fatimah bân Nyè Fatimah ta' manfaat dâ' ka ghulâ bân sampèyan. Bhender bhunten? Napa mangkèn pajung? Napa pajung mangkèn? Ta' onèng. Pa', can sè ghellâ', "Fastaghfiru, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar." Sampèyan nèka bân Allah èpakon nyo'on sapora. Dhusa jhât lakona manossa. Lerres? Torè, jhung-jhung, pasèra sè apangrasa ta' andi' dhusa? Bâdâ ra-kèra kanto? Bânnya' sè ta' andi' dhusa, ghi? Bânnya' dhusana? Èngghi. Sè ta' andi' dhusa mangkèn, pasèra? Sakabbhiyânna manossa kor akalla ghi' nyambhung, ghi' konek, insyaallah mon dhusa nangko. Betul? Nangko, sèra bhâi manossana, kecuali sèttong maksum, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mangkèn pangaporana Allah, paparèng Allah, rahmat Allah bhâkal tèbâ ka ghulâ bân sampèyan, lamon sampèyan nèka ghellâ' lepas dhâri pajung, dhâremma carana. Nomer sèttong yang menjadi penghambat rahmat Allah. Nomer sèttong yang menjadi penghambat nikmat Allah toron dâ' ka ghulâ bân sampèyan adalah su'udzon, jhubâ' panyangka. Bâdâ ra-kèra? Nah? Masya Allah. Mon la bânnya' jân ghi' ibu berarti nikmat Allah ta' tèbâ ka ghulâ bân sampèyan. Parèntana Allah kata, "Faqultu astaghfiru rabbakum," ghi' nyo'on sapora. Dhâggi', insyaallah diulas mandhâr ta' kaloppa'a. Kadhi napa carana sampèyan nyo'on sapora mon pon almarhum ampon la sobung? Kadhi napa sampèyan manabi nyo'on sapora, dhâggi'ân rèng seppona sampèyan pon la sobung? Kadhi napa sampèyan nyo'on sapora mon orèng sè èsakè'è ampon adhingghâl dhunnya? Dhâggi', insyaallah akan dibahas dhâggi'. Kèng mon èkaloppaè kèng aè, dhi. Ghulâ nèkè insyaallah sakejjhâ'. Palèng 10 mennit karo ghun paham bu marèn. Nah, pamarè. Nèka pertama, perlu diingat, Bapak, Èbhu sè bâdâ è kassa' perlu diingat bahwa ancaman orèng sè jhubâ' panyangka nèka bhâkal matè kalabân su'ul khotimah, bhâkal matè jhubâ' di-budi. Na'udzubillahi min dzalik. Buwâng jhubâ' panyangka. Nèka sèttong. Nomer sèttong. Mon sampèyan lako jhubâ' panyangka, bilâ sè ghellem pas damai, ta' kèra. Bâdâ tatangghâna dâteng, "Wah, dâ' malah palèng otang pèssè polè." Èngghi kan? Bâh, bur-cambur bâdâ kalèbunan, "Wah, dâ' malah adâ' lè ghuser lah." Rèng pasèyan, è kato pasèyan ghi polè ghi. Rèng peddhek, rèng peddhek. Mon è kato insyaallah tadâ'. Tadâ' bhidhâna. Tadâ' bhidhâna. Bânnya' ghi, èngghi kan tadâ' bhidhâna. Jhubâ' panyangka. Jhubâ' panyangka nèka, Pa', akibatta ghu-lagghu sampèyan bhâkal adhingghâl dhunnya kalabân jhubâ' di-budina. Na'udzubillah min dzalik. Berarti terros salamet kadhi napa? Buwâng jhubâ' panyangka. Mon sampèyan bhâghus panyangka, maka Allah bhâkal bhâghus ka sampèyan. Pa', ghulâ teringat sèttong hadis. Hadis sè nè'-kènè' 1001. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yu'minu," kaloppaèn. Intina nèka, "Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ta' samporna imanna seseorang, ta' samporna imanna bapa'-bapa' sè bâdâ è kanto, mon ghi' lebbi mementingkan kepentinganna dhibi' daripada kepentingan orang lain. Bâgi kadhi napa carana kaangghuy nerrappaghi nèka? Ghulâ ètotorè sèttong kèyaè. Mon sampèyan terro dâpa'a ka Mekkah Madinah, carana ghâmpang. Ètotorè sèttong kèyaè. Kèng ghulâ ghi' ta' ghi' nerrappaghinah. Coma ghulâ èpadâpa'a kadâ' karena èlmo nèka. Kadhi napa carana? Sampèyan aniyat kaangghuy mangkat orèng laèn, bânnè karana sampèyan. Conto, engko' nyabunga terro mamangkat eppa', engko' nyabunga terro mamangkat embu', insyaallah mangkè sè aniyat bhâkal èyan. Anapa polana mè' dâ' nèka? Pa', Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabâ' rejhekkèna mothak. Onèng mothak? È ka'-bungka'an. Taghi? Kan katès, kan ghedhâng, dan lain sebagainya. Allah nyabâ' rejhekkèna jhuko' di terumbu karang. Betul? Allah nyabâ' rejhekkèna manossa pada kebahagiaan dan kemuliaan orang lain terhadap kita. Artèna napa? Sampèyan bhunga, sampèyan bahagia, maka kembali dâ' ka ghulâ. Mon ghulâ du'a, "Ya Allah, pajembhârraghi sè anyama Ustadz Munir, ya Allah. Paghâmpangaghi rejhekkèna Ustadz Munir, ya Allah." Du'a nèka sè padâpa'. Maka ghulâ insyaallah ghâmpang madâpa' du'a nèka bân ghâmpang ètarèma. Coma pertanyaanna mangkèn, pasèra sè adu'aaghi ghulâ? Ètèmbhâng ghulâ du'a, "Ya Allah, abdhina jhâ' mosakkata, ya Allah. Terro anyo'ona rejhekkè dhâri ajunan, ya Allah. Terro anyo'ona bhân-jembhârân dhâri ajunan." Lebbi baik adu'aaghi orèng laèn. Kembali ka hadis ghânèka. Anapa sabâb? Rahasia nèka, kèng ghâbâlâ. Mon sampèyan adu'aaghi bhâghus ka orèng laèn, maka malaèkat adu'aaghi bhâghus ka sampèyan. Pertanyaanna mangkèn, ka'emma mandhi du'ana sampèyan bân du'ana malaèkat? Nah? Èngghi kan? Mangkèn nyo'ona sampèyan adu'a, neng è atèna sampèyan otabâ koca'aghi, sebbhuttaghi sèra apa sè èsebbhuttaghi sampèyan. Areng-sareng ghi. Ya Allah, areng-sareng. Ya Allah, pamolja'aghi, pabhunga'aghi orèng sè anyama, sebbhuttaghi dhâ' bâdân sampèyan, bebas. Malaèkat sè adu'aaghi ghulâ bân sampèyan. Mon sabbhân-sabbhân sampèyan ajhâlân nompa' sepeda motor, pas katemmo kalabân orèng, lako èdu'aaghi bân sampèyan. "Ya Allah, du'aaghi, pajembhârâghi, pabhunga'aghi. Ya Allah, pabhunga'aghi, pajembhârâghi." Malaèkat terros, bâ'en, bâ'en, bâ'en. Nèka kunci rizki, kemudahan rizki dhâri Allah sè bhâkal tèbâ ka ghulâ. Anapa rizkina Allah mè' totop, mè' ta' dâpa' ka ghulâ? Karena ghulâ apajungan. Napa pajung? Dhusa. Dhusa ollèna du-ngaddu arassa kobâsa. Èngghi kan? Dhusa ollèna du-ngaddu kèng arassa kobâsa. Puh, pandâ' mon akadhâ bhâlâ tatangghâ, buh, poko'. Poko'. Mon rèng kantos Allah tadâ'. Ngapain ghulâ bân sampèyan aghâtè tugas Malaèkat Jibril? Malaèkat Jibril bân Allah èpakon madâpa' pakon, èpadâpa' wahyu ka bârâ', èpakon madâpa' wahyu ka para nabbhi. Ngapain ghulâ madâpa' kandhâna jhubâ'na orèng ka orèng laèn? Tadâ' ghunana, Pak. Mala ollè katotop ghulâ bân sampèyan, jhâlân rizkina ghulâ bân sampèyan bhâkal katotop dhâri Allah asabâb bânnya'an dhusa. Nomer sèttong. Berarti mulai mangkèn sepakat buwâng rasa jhubâ' panyangka. Terros ghi, Pak, ghi? Ta' lapar, Pak. Enten. Nah? Mungkin tagir dâggi'ân. Sakalangkong ka'dinto. Ka'dinto ghulâ ghi ta' adhâ'âr la. Padâ ta' ghi, padâ lapar berarti la. Nèka nomer sèttong, buwâng jhubâ' panyangka. Nomer duwâ', Pak, orèng sè ta' katèbânan rizkina Allah, orèng sè bâdâ è dâlem roma. Èngghi kan? Bâdâ ojhân terros, ra-kèra bâ' tèbâ ojhân è dâlem roma. Tadâ', Pak. Kadhi napa carana? Maka sampèyan terro leppasa, "Jadikan baiti jannati." Rumahku adalah surgaku. Bânnè rumah baiti jannati nèka roma sè ghântheng, bânnè, Pak. Bânnè. Baiti jannati roma sè ghântheng mewah, keramik, ngangghuy mermer dan lain sebagainya. Bânnè. Tapi baiti jannati adalah rumah yang damai, tentram. Maso' ka roma senneng, ketika bâdâ è lowar selalu ingat yang di rumah. Betul? Bânnè sampèyan selalu ada. Sanapa binèna sampèyan, Pak? Sèttong, è Pakong sèttong, è anu sèttong, setiap tikungan mampir, bânnè seperti nèka. Yang menjadikan rumah adalah surgaku. Berarti kadhi napa carana? Sampèyan harus damai, romantis bersama istri. Sampèyan harus damai bersama anak-anak. Artinya, essèna roma nèka kodhu bhunga, Pak, kalabân bâdân sampèyan. Bânnè sampèyan rabu pas rajina posang. Sampèyan rabu ana'na, duh, palang pa' dâteng polè. Pak, bânnè dhi' nèka. Nèka rahmat Allah sè bhâkal tèbâ. Rumah yang dijadikan baiti jannati adalah rumah sebagai surgaku. Rumah sebagai surga. Bânnè baiti nari, bânnè rumahku adalah nerakaku. Maso' ka roma, ngomel sè nyamana binè', bab, bab, bab. Adâ' binè'an, Bu. Biyasana mon rèng lakè' ajâwâb sèttong, rèng binè' 1000 kata. Ta' Ta' atana' bân, can sè lakè'. Mon rèng binè' nyaot, "Ta' atana', lapar." Jhâlân mon ta' bu-ambu. Rèng Pasian mon rèng ka'dinto tadâ'. Hah? Sobung tadi? Oke. Nèka yang menciptakan kondisi rumah tangga malarat. Mon terro ta' malarat, ta' buwâng rassa ghânèka. Berarti harus satu konsepnya, tidak ada dusta di antara bersama yang ada di rumah. Jhâ' sampè' membohongi. Bânnè ta' ollè akabin polè, kèyaè, teppa' bapa' bânnè, asalkan jujur. Sè ta' èollèyaghi mon ta' jujur. Mon ghulâ orèng takwa, Pak. Terus terang, ghulâ orèng terangan, orang takwa, orang yang takut pada yang tua. Nèka para hadirin. Jadi nomor dua nèka menjadikan rumah sebagai surgaku. Maka dari nèka berarti sampèyan harus damai bân na' potona. Bân rajina sampèyan harus damai. Jhâ' nèndhâ orèng compo'. Orèng compo' nèka andi' binè tala celleng, pandâ', bunter. He, pas èjhâlok, dâma'a bân panter. Jhâ' la koros la ghijâng. Ta' ghellem akor. Nabi Muhammad manggil rajina, "Ya Humaira, wahai sayangku yang bermerah-merahan." Nabi Muhammad. Ma' ta' nyonto Nabi Muhammad. Palèng, dâma'a bân. Pas jhubâ'ân sè èpanggillaghi. Sobung ta' ghi' bâgi? Bânnya'. Bânnya'. Sajhâghâ. Dhâddhi, mon terro sampèyan jembhâr kaodi'na, rezeki ghâmpang, penyakit èlang, terus terang, penyakit èlang, rezeki ghâmpang, buwâng penyakit. Nomor sèttong penyakit napa sè kodhu buwâng? Can sè ghellâ'. Jhubâ' penyangka. Nomor dua, menjadikan rumah sebagai surga. Mon è roma tennang, ngan maronggi jhuko' acan, nyaman rassana. Betul? Kèng makè jhuko' satè, Pak. Jhuko' satè acem-macem. Satèna sapè, satè embi', satè ajâm, kèng nyerreddheng makè ngakan pledden. Sè binè' èberri' emmas mon polana. Tapè dâi kerso' ka sè binè', makè ngangghuy emmas ta' nyaman. Ta' nyaman. Nèka sè nomor dua. Berarti sampèyan apa yang harus dilakukan? Bâdâ tello' dhâggi', Pak, ghi. Tello'. Nomor sèttong ada terapi maaf. Ada dua, terapi ikhlas. Yang ketiga, terapi syukur. Tello'. Kèng bâdâ èlmona, Pak. Bâdâ carana napa nyaman? Maso'aghi. Kèng ta' bisa membahas secara umum nga' nèka, ghulâ tako' èdukana kèyaè dâlâ. Bâdâ. Kaangghuy merelaksasi, kaangghuy meplong pèkkèran, meplong atè, malè ta' man-kaman. Bâdâ, bâdâ èlmona. Bâdâ èlmona. Bânnè tadâ', bâdâ èlmona. Siap. Kèng ta' mungkin, Pak Mas. Tako' bâdâ sè ta' kellar. Berarti mon bâdâ sè terro ta' ponapa ghulâ siap. Nèka nomor sèttong. Nomor dua. Sè nomor tello', para hadirin, can sè ghellâ' ghâmbhârân motor. Motor nèka napa? Berarti lingkup sè bisa ta' rapet kèng bâdâ neng-enneng è lowar. Moso sèra, moso bhâlâ tatangghâ. Pabhâghus bân tatangghâna. Mon ta' bhâghus bân tatangghâna, makè lan-jhâlânna copè'. Mon ta' bhâghus bân tatangghâna, makè rejhekkèna serret. Contona, bâgi'na orèng ngakan ko' sapè, ta' ngakan ko' sapè. Entar lan-jhâlân ka tèmor, ta' bhâghus bân tatangghâna, sampèyan lèbât bârâ', jhâlân jân jhâu. Lerres napa bhunten? Dhâddhi nèka. Saporana, lho, ghulâ saporana, saporana, saporana. Ghulâ ta' musu sèra-sèra. Tapè nèka bâdâna. Dhâddhi sampèyan mon terro jembhâr, pabhâghus kalabân orèng laèn. Mon sampèyan bhâghus kalabân orèng laèn, maka orèng laèn kan sè ghellâ'. Rejhekkèna Allah ètètèp ka orèng laèn berdasarkan kebahagiaan dan kemuliaan orang lain terhadap kita. Mon sampèyan aberri' bhunga ka orèng laèn, maka orèng sè berpikir bagaimana carana males bhunga. Conto mangkèn, ghulâ mabhunga Kè Munir mangkèn. Mon ghulâ ta' hadir sa'at mangkèn, Kè Munir sossa. Yakin dhâggi' Kè Munir bhâkal aberri' kabhungaan ka ghulâ. Mon ta' aberri' sèra. Ghâjâ, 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 ghâjâ. Ghâjâ. Insyaallah. Nèka. Dhâddhi kabâlâ tatangghâ ka orèng padâ bhâbhâghus. Mon sampèyan dhâggi' ta' bhâghus moso bhâlâ bân tatangghâ, ta' bhâghus kalabân orèng, maka bhâkal èbâles sampèyan, èjhubâ'i kalabân orèng laèn. Awas, sampèyan nèka kodhu harus bulâng jiwa. Bulâng jiwa. Dâ' remma engko' sè mokol orèng, jhâ' engko' mon èpokol orèng sakè'. Dâ' remma engko' sè arasan orèng, jhâ' engko' mon èrasan orèng seddhi. Betul? Dhâddhi akaca ka abâ' dhibi'. Bulâng jiwa nèka ngala' cermin akaca ka abâ' dhibi'. Oh, nga' rèya berarti engko'. Nga' rèya berarti sèngko'. Nèka sè sangat penting, Pak. Pas mangkèn kadhi napa carana? Tar abâli ka terapi. Maso' ya. Terapi ca'na ghellâ' bâdâ tello' ghi. Pon ulayan nèka pon sudah, ta' nèng bit-abit, terus terang. Mon abit ghâllu ta' èojhâng polè ghulâ. Pon Kè Munir. Terapi nèka nomer tello'. Nomer sèttong terapi maaf. Pertanyaan mangkèn, bâdâ di antara ka'anto rezekina terro jembhârâ? Terro? Terro. Dât-ngodâdân. Bâdâ dât-ngodâdân sè ta' andi' lako? Bânnya'. Terro andi' lako? Terro andi' lako? Ghulâ sabbhân tomat ètotorè bân kèyaè. Kèyaè nèka ècabisi na'-kana' dât-ngodâdân. Abdhina cabis mamator ka'dinto kèyaè, angghep Kè Nuruddin ghâllu. Oh, èngghi ponapa? Abdhina pon lulus 2 taon abiddhâ kèyaè, ta' nemmo lako. Pertanyaanna kèyaè sèttong. Bânnè atanya lulusan napa, jurusan napa? Bukan. Tapè sè ètanya'aghi kèyaè sèttong, "Bagaimana dengan sholatmu, Nak?" Rezekina Allah sè aberri'. Sè andi' Allah, sè aberri' Allah. Kèng jhâu bân Pangèran, jangan harap. Jangan harap. Ketika acabis, pas kèyaè nolès neng sorat. Èparèngaghi ka na'-kana', "Ya, Cong. Arèya, ya, Na', ya. Mon bân bâ'na ta' èamallaghi, nènga' jhâ' bukka'. Kèng mon dâri bukka' bân bâ'na ta' èamallaghi, bâsto bâ'na saomor odi' bâ'na ta' nemmo lako." Sossa. Ragu. Apa, ya? Èbukka' apa enjâ'? Èbukka' apa enjâ'? Èbukka' enjâ'? Akhir bismillah, bukka'. Napa yang disampaikan kèyaè? "Jangan kau laksanakan sholat kalau tidak berjamaah." Tuh. Yang kedua, jangan kau melaksanakan sholat berjamaah kalau tidak ikut takbir pertama imam. Yang ketiga, jangan kau melaksanakan sholat kalau tidak didahului sholat sunat dan diakhiri dengan sholat sunat. Kerjakan sebanyak 21 hari. Ghânèka sè pas lega. Ya Allah, sedekah engko' dâ' iyâ, dâ' remma engko'. Akhèrra terros. Wah, jhâ' bâdâ rambu-rambuna engko' ma' 21 arè. Èlakonè. Ollè 3 arè acabis polè ka kèyaè. Cabis mator ka'dinto kèyaè. Salaman ta' nanggung. Èghibâ napa, Dra? Ponapa, Cong? Alhamdulillah, mangkèn abdhina pon nemmo lako. Dhâddhi, mon dât-ngodâdân ta' nemmo lako, amallaghi. Ghi mon sholat fardu ada empat. Ta' onèng. Sholat fardu ada sanapa? Ada lima. Mon na'-kana' pas ngallè ka empa', mè' empa' sobbhu tèkètas. Serret jhâ' ghâjâ'. Anapa? Termasuk kaserretanna abâ', kaserretanna rezekina abâ' apabila ghulâ alako dhusa. Buwâng dhusa. Coba, mangkèn, Pak. Carètana è kèyaè, mon neng è sowarghâ, napa sè èkaterro dhâddhi? Èngghi, kan? Anapa neng alam dhunnya mè' sè èkaterro ta' ghellem dhâddhi? Dhusa sè dhâddhi lèng-alèng. Logikanya, è sowarghâ ta' andi' dhusa, neng è alam dhunnya bânnya' dhusa. Coba buwâng dhusa, molaè dâri jhubâ' panyangka buwâng, molaè dâri sè gosip, sè arasanan tatangghâ buwâng, molaè sè andi' lako kaangghuy nyakè' orèng buwâng. Kenapa? Can sè ghellâ', pertanyaan abâli polè sè ghellâ'. Bâdâ'â mothak marosak bhungkana ghedhâng? Bhungkana ghedhâng, bânnè ghedhâng lho èkakan. Bâdâ'â mothak sè marosak bhungkana ghedhâng? Tadâ'. Bâdâ'â sè rajâna jhuko', palèng rajâna jhuko', marosak terumbu karang? Tadâ', mè' tadâ', wong tempat rezekina. Pas bâdâ'â manossa Sè kenceng nyakè'è padâ manossa. Nah, bânnya'. Ghânèka panyebbhâbbhâ. Mè' serrek engko' ya rezeki mè' malarat, ya Allah. Jhâ' engko' asolat ta' bu-ambu, solat sè dâri emma. Mè' tarèma. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Songghun solat nèka nyegghâ kalakowan jhubâ' bân kalakowan mungkar. Berarti mon ghi' kenceng agosiban, ghi' kenceng arasanan, ghi' kenceng alako sala, perlu dipertanyakan, bagaimana dengan solat saya? Bagaimana dengan solat saya? Nèka, Pak, terapi maaf pertama sè kodhu lakonè, sampèyan kodhu mènta maaf dâ' ka kalowargana sampèyan. Terro jembhâr ghi? Mènta maaf ka kalowargana sampèyan. Mènta maaf ka na' potona sampèyan. Artèna na' poto kodhu bhubhunga. Rèng binè'na sampèyan bhubhunga. Ma'lè dhâddhi ibâdâ, aghuring jhuko', asa'-massa' dhâddhi ibâdâ, bhubhunga. Kadhâng aghuring jhuko' kèng terpaksa. Taladhâ nèka kadhâng bilâ sala sakonè' yang berbicara bukan tangan, bukan mulut, tapi tangan yang berbicara. Kapan nanti sè nemmo kajembhârân? Ta' kèra nemmo kajembhârân. Bagaimana mangkèn? Lah nèka dâpa', dâpa' ghi. Bagaimana mangkèn carana sampèyan nyo'on pangapora manabi ampon adhingghâl dhunnya seperti Kè Fatimah nyèfati? Bâdâ sèttong dhâbu, "Tasaddaqu li mautakum walau bisyurbi ma'in." Eh, Pa', asadhâka sampèyan. Khusus rèng mayyit sampèyan, walau bisyurbi ma'in, walaupun hanya sekedar secangkir kopi. Dhâddhi, mon sampèyan sedekah, nèka sedekana eppa', nèka sedekana embu', nèka sedekah, nèka sedekana. Rebbhâ. Rebbhâ. Kenapa? Nèka sè bulbul, Pa', sè bulbul ghâmpang abâ' ka rezeki. Nèka. Sedekah rèng seppona. Kè Munir alaksana'aghi. Pertama, model nèka, ngonjhâng sampèyan bentuk sè bâdâ è ajunanna sampèyan, sedekana Kè Fatimah, sedekana Nyai Fatimah. Sareng sadhâjâ para almarhum sè èsebbhut ghellâ', mandhâr sadhâjâna èsapora sareng Allah. Al-Fatihah. Nèka pertama. Dhâddhi, mon sampèyan la lastarè, la meninggal dunia, sedekain, kèrèmèn Fatihah, kèrèmèn ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sè jhâ' pentingnga polè, laksanakan solat tobhât. Usolli sunnatat taubah li abi Fatimah. Niat kaulâ solat sunnat tobhât khusus dâ' ka eppa' sè anyama Kè Fatimah, sunnat karana Allah. Allahu Akbar. Bhâjhengngin solat tobhât dua rakaat. Kapan waktona? Sè penting waktona bukan waktu haram. Sampèyan solat duhur, marè solat sunnat, jâgâ polè solat tobhât untuk rèng seppona sampèyan. Sampèyan pernah nyakè'è orèng, la meninggal dunia, sedekain solatè tobhât. Coba contoh, sampèyan pernah nyakè'è Man Buranta. Man Buranta bân sampèyan èsakè'è, la meninggal, sampèyan sedekain Man Buranta. Pas nomer dua, solataghi tobhât. Selain diberi kiriman Fatihah, kiriman anu, wan. Karena napa? Sè dhâddhi abâ' sengsara karena adab dari Allah, dari bânnya'an dhusa. Nèka, paham tadi? Pas nomer dua sampèyan. Sampèyan mon andi' sala ka orèng, berarti sampèyan kodhu mènta sapora ka orèng. Allah ta' bisa nyapora mon sampèyan, mon sè orèng sè èsalaè ta' nyapora. Contona sampèyan selingkuh, terlanjur neng è lowar ayom-sèyom bân neng binè', asapora ka sè binè', "Lè', ko' nyo'on sapora, Lè'." "Apa, Mas, ma' andi' sala?" Berarti ka'issa kodhu sebbhuttaghi, "Anu, Lè', ko' nyo'on sapora, Lè'." "Apa salana, Mas?" "Anu ghellâ', Lè'." "Anu apa?" "Ghellâ' terlanjur nyom nè' binè', palang." Èpacencer. Intina, mon sampèyan andi' sala kapadâ manossana, Allah ta' bhâkal nyapora, salaghi manossana ta' nyapora. Mon la meninggal dunia, carana ghânèka, kèrèmèn Fatihah, sadhekaè, solatè tobhât. Mon la tinggal. Mon ghi' odi', èntarè, cabisi nyo'on sapora. Pas bâdâ polè tarabina. Mon orèng andi' sala ka sampèyan, maka sampèyan palèng bhâghus memaafkan salana orèng. Sè èkoca'aghi tarabi maaf. Padâteng. Man Buranta andi' sala ka ghulâ, tajâ'. Serghu'. Catorè. Ghulâ nyapora dhusana sampèyan. Ta' osa mènta maaf, ghulâ nyapora ka dhusana. Sadhâjâ dhusa sè èkalako sampèyan ka ghulâ, ghulâ mangkèn nyapora. Anapa mè' dâ' nèka? Lanjut ghi, Pak, ghi. Ghulâ carèta Nabi Adam bân Nabi Yunus pon. Ghi teppa'. Anapa? Pak, Allah menjadikan malaikat. Marè menjadikan malaikat, Allah menjadikan jin. Saellana Allah menjadikan jin, Allah menjadikan Adam. Allah makon dâ' ka malaikat, "Eh, malaikat, asojud bân ka Adam." Malaikat sami'na wa atho'na, atoro' pakon, kapan mèra-mèra. Allah makon ka jin, "He jin, asojud ka Adam." Jin ngoca', "Ya Rabb, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ngapain saya harus sujud kepada Adam? Kau jadikan saya dari api dan kau jadikan Adam dari saripati tanah. Ka' mamolja tana moso apoy." Ini kesombongan daripada, akhirnya apa? Dilempar Nabi Adam, apa? Dilempar jin dari, sebelumnya dilempar, ghi ngajukan proposal jin. "Ya Rabb, siap dân kaulâ keluar dari sowarghâ, tapi dengan dua syarat, ya Rabb." "Apa syaratnya?" "Tong, hidupkan saya selama-lamanya." Mangkana tadâ' carètana bâdâ kobhur jin. Tadâ', pola jin odi' seterusnya. Sè nomer dua, berikan saya kesempatan kaangghuy nyobâ ana' Adam. Ècobâ, Nabi Adam duduk santai di surga, ngabâssaghi hewan berpasang-pasangan, berpikir, adu'a ka Allah, "Ya Allah, ka'dissa' sè senneng bâdâ kancana sedangkan abdhina bi-dhibi'ân, anyo'ona bhâreng abdhina, ya Allah." Akhèrra Nabi Adam pas èberri' bhâreng. Arnyama Siti Hawa. Kèng èberri' warning bân Allah, berri' peringatan. "He Adam, wa la taqrabas syajarata fatakuna minadh dhalimin." Kèng bâ'na jhâ' ma'-semma', yâ, ka pohon rèya. Ka Hawa rèya jhâ' ndher semma', ta' la-ghâlâ dâpa' bâktona. "Fatakuna minadh dhalimin," bâ'na mon semma' sabellunna bâkto, bâ'na bhâkal dhalim, mendhalimi dirinya. Èghudhâ sè anyama Adam kalabân sètan, syaitanun minal jinni. Sètan sè dhâri jin, ghudhâ sakalèyan ta' mampu. Du kalè ta' mampu, tello kalè ta' mampu. Pas aobâ strategi sè anyama sètan, sè èghudhâ Bani Adam polè, tapè èghudhâ Siti Hawa, Siti Hawa ngajhâk ka Nabi Adam, akhèr Nabi Adam akaleppek. Maka rata-rata mon rèng lakè' kala ka, bânnè ghulâ sè ngoca'. Sampèyan. Nah. Nèka. Akhèr èghudhâ sè Nabi Adam. Saellana èghudhâ, dikeluarkan Nabi Adam, dilempar Nabi Adam ke alam dunia. Napa yang dikatakan Nabi Adam? Nabi Adam kan setan. "Monyet kamu setan, kenapa saya digoda oleh kamu? Gara-gara kamu saya harus keluar di surga." Bukan. Tapi apa yang dikatakan Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin." Ka'dinto kasala'an abdhina, ya Allah. Ma' apa atoro' sètan ghulâ, jhâ' rèng lakar onèng ghulâ, jhâ' sètan èpadhâddhi sareng ajunan kaangghuy aghudhâ ghulâ. Ma' apa ghulâ noro'. Dhâddhi, mon sampèyan èla-salaè bân orèng, ta' osa lajâ, ghânèka bâdâ. Bâdâ? Ghi sètan, utusan dhâri sètan, kaangghuy aghudhâ sampèyan. Ta' osa lajâ. Mon sampèyan èlajâ, alajâ, berarti sampèyan siap-siap dilempar dari surga. Lerres, kan? Nomor dua, Nabi Yunus. Marè nèka paham, Bu, marè. Terus ghulâ. Oh, jhâng ghulâ makè. Nabi Yunus. Nabi Yunus nèka odi' 800 taon. Ommaddhâ sè noro' 80 mèghi'. 800 taon berjuang, sè noro' dâ' ka Nabbhi Yunus coma 80, oh, parah betul ommat nèka. Berarti è dâlem 10 taon Nabbhi Yunus ollè sèttong. 10 taon ollè sèttong. Ta' tega Nabbhi Yunus, pola ta' kellar salbut pèkkèrra, akhèr mator, "Ya Allah, abdhina ta' mampu kaangghuy nyebbhârraghi aghâmana ajunan, ya Allah. Salama 800 taon abdhina coma ollè 80 mèghi'. Dhâddhi dhân kaulâ nyo'ona, ya Allah, parèngè adhâb ommat dhân kaulâ, ya Allah." Bân Allah èkabbhuli, "Oh iyâ, Yunus, tunggu selama 40 hari lagi. Kan saya berikan adhâb, ommat bâ'na ma'lè ancor karana ta' ghellem atoro'." Apa yang terjadi? Nabbhi Yunus abâlâ ka ommatta, "Sajân nyè'-kènyè' bân Madhurâ ma' bânnos, è dimma adhâbbhâ Pangèranna bâ'na tadâ'?" Terros jâ' nèka, sampè' 39 arè, berarti karè sanapa arè? Karè saarè memuncak emosina Nabbhi Yunus, Nabbhi Yunus pas kalowar entar ka tasè'. Ternyata dâpa' ka tasè' peggel pon, èondhuri, jhânjhina Allah pon dilanggar satu hari. Dâpa' ka tasè' ternyata bâdâ badai yang luar biasa. Akhèrra Nabbhi Yunus ongghâ ka parao, begitu ongghâ parao, paraona olèng. Kèlemma paraona. Pas èlotri, èlotri sakalèyan, kalowar Nabbhi Yunus. Kesepakatan bersama, sapa sè èlotri rè kalowar kodhu buwâng ka dâlem tasè'. Èlotri pertama Yunus, Nabbhi Yunus kalowar. Èlotri kedua, Nabbhi Yunus sè kalowar. Èlotri yang ketiga, pagghun Nabbhi Yunus sè kalowar. Akhèrra dengan terpaksa Nabbhi Yunus dilempar oleh sabhârengngan, saellana èlempar ka tasè', èsalbâk bân jhuko' sè rajâ Nabbhi Yunus. Èkakan bân jhuko'. Apa yang dikatakan Nabbhi Yunus? Nabbhi Yunus ini ada di tiga kegelapan, Pak. Gelap dalam perutnya ikan, gelap è dâlem aèng, gelap è dâlem malem. Tiga kegelapan. Enga', jhâ' koma engko', Pak. Orèng koma engko' ada tiga kegelapan. Na' potona ghâddhâng salbut, abâ'na panyakètan, rejhekkèna serret. Bâdâ, kan? Enga', jhâ' koma engko'. Nabbhi Yunus dilempar. Saellana dilempar, èmakan bân jhuko', sadar Nabbhi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tadâ' Pangèran angèng ajunan, ya Allah. Maha Soccè ajunan, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Abdhina yang mendolimi abâ' dhibi'. Mè' ta' nantè' jhâ' karo karè saarè mè' ta' dântè' abdhina, ya Allah. Nyo'on sapora abdhina. Berarti ta' nyala'aghi orèng. Ta' nyala'aghi orèng. Berarti mon sampèyan trek ènger bâdâ manglo ka sampèyan, langsung kosot dâdâ, "Ya Allah, sala, dosa napa abdhina, ya Allah? Jhâ' arebbhu' mennang, dâ' artè." Mè' ngoca' dâ' artèna, sampèyan ghi' matè, ya. Mon pas ègugat ghu-lagghu' neng alam kobhur, naudzubillah min dzalik. Popong ghi' bâdâ lan, ta' osa arebbhu' mennang. Ta' osa arebbhu' mennang. Lerres napa bhunten? Nèka Nabbhi Yunus. Nabbhi Yunus dilempar ka dâlem tasè', èkakan bân jhuko'. Jhuko'na ta' pernah posang na jhuko' nè. Polana bâdâ Nabbhi Yunus. Anapa mè' posang? Karena Nabbhi Yunus sadar akan kesalahannya sendiri. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon la andi' sala, sadari kesalahan. Engko' kè andi' sala, sala apa? Dhusa apa polè engko', ya Allah, ma' jhâ' dâ' iyâ. Dhusa napa polè, ya Allah? Kènga'è, andi' dhusa kasèra'an sampèyan. Kènga'è. Nèka sè cè' pentingnga. Dâri panèka, para hadirin, malar moghâ bâdâna kompolan ka'dinto dhâddhi sèraman dâ' ka almarhum Kè Fatimah sareng Nyai Malar moghâ èlmo sè èkaollè ghulâ bân sampèyan sadhâjâ, termasuk perjuanganna Kè Fatimah, dhâddhi sabâb ngaterraghi ka sowarghâna Allah. Orèng matè, Pa', ta' padâ kalabân orèng tèsellem. Orèng tèsellem èberri'na emmas ta' kèra endâ'. Tapè orèng tèsellem èberri' bekkassa ban, èkala'. Padâ. Orèng matè. Dhâddhi, orèng mangkèn nèka Fatimah sè kabhuto sampèyan Fatihana sebagai santrè sambung. Sampèyan mon terro nèra'a, tèra'a lambhuna, nè, lambhuna mon terro tèra'a, èlmo sè èkaollè dâri Kè Fatimah jhâ' papegghâ' hubungan. Mon pegghâ' hubungan petteng lambhuna jhâ' ghâjâ. Panyarè lambhuna. Paghântengngè mèrka, pegghâ' sèkrèngnga, tèra'na bhunten. Ta' tèra'. Dhâddhi sambhung, sambhung. Kadhi napa carana nyambhung? Sambhung kalabân na' poto sè arghâin, hormatèn. Karana ghulâ bân sampèyan, Allah nètèp rejhekkè ghulâ bân sampèyan, èsabâ' dâ' ka kabhunga'anna orèng laèn, bân kabahagiya'anna orèng laèn dhâddhi ghulâ bân sampèyan. Saka'dinto pamator, korang langkong nyo'on pangapora. Mandhâr manfaat. Napa sè èsampèyaghi molaè ghellâ' sèngghâ sala, berarti mutlak kabudhuwân dhân kaulâ. Ghulâ anyama Monasir, Pak. Bâdâ neng è Paddhek nèka bentuk kalahiran ghulâ, è Paddhek. Kèng ghulâ mangkèn nèka bâdâ neng è kampong Bungkar. È compo' nèka, Pak, makè romana theng-ghântheng pagghun bungkar. Èngghi. Pagghun bungkar. Kèng ta' roju' makè bungkar. Jhâ' rèng kampongnga bungkar. Padâ bân orèng anyama Salamet. Orèng anyama Salamet makè labu pagghun salamet. Saka'dinto korang langkongnga nyo'on pangapora, ngèrèng areng-sareng maos sholawat ghi, di budi. Areng-sareng. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وبالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.